Ai namamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Namuntlha ta hi kha hi vulavula hi event ya le Durban na CD launch ya Flora N'wa-Chauke. Press rhangani veri mi nga sali le Durban le ni mi khomela short clip ya vona mi nga fambi va tlhela ni vulavula afterward. Yes, hi sweswo hi ti 7 mi nga kayeli ka thomo eDurban ta hi ri kona. Bata tlula vafana va byengwe na madala. Yes, mfethu ngaribalwa ka 7 November ta bari na kahle. Press rangani ta bari kona le na new album le nga kuteni mfethu ngaribalwa ka this Friday ta china nga yin'wana mara ni ritana at 7 ta vona live performance lay eDurban group of companies eDurban resort ku tete babu Bolo na tikatara mi nga yisi skipa ni. yes Mititwa ri nta n'wina tindleve a swa ze swa hala continue ngopfu. So in terms of event ya le Durban lava nga confirm at the making of my video ku va ta va ri kona it's Braze, Thorn, Sandlen Chavalala, Shongi Rangani na DJ Mfundisi. Ku ta tlhela ku va ku na CD launch ya Flora N'wa-Chauke as you can see there. Lava nga confirm ntsena nga va swi vona ku va DJ Mfundisi ntsena lava n'wana va confirming but a swi vuli ku ve nge vi kona. Na an'wisa lava ni nga swi vona at the making of my video to avoid ku va ni kumeka ni report wrong news. Ku fana video leyi ni nga tshama ni endle ya Mr Post ya event leyi nga hetelela yi ve vuxisi. Loko ra mi nge za mi yi vona klikani laha henhla la ni kha ni prove ku i ya vuxisi. Loko ra mi nge za subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Thank you.